Karai Kasang a mungga hpe aten jaw madat n-gun la nga ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa, Yehowa Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju hpring tsup nga u ga. Dai hpawt gaw, lata na hkrum saga ai, ngu ai ga baw hte n-gun atsam jam la ga. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Lata na hkrum saga ai ngu ai ga baw hpe myit dat ai hte, lata la ai lam ngu ai hta, pyaw hpa lam hte yawn hpa lam ngu ai mabyin lam lahkawng nga nga malit ai. Jahti da hkrum ai lam hta lata la hkrum ai gaw, hkrit tsang hpa, yawn hpa lam rai nna, arawng lu ai amu a matu lata la hkrum ai lam gaw, a lu ai lam, kabu pyaw hpa lam rai nga ai. Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 15 kaji 16. Nanhte ngai hpe lata la myit dai n rai, ngai she nanhte hpe lata la made ai rai nna, nanhte gaw pru sa nna asi si na hte, nanhte a asi grin nga u ga, ngu nna mung, nye a amying hte Wa kaw nanhte hpyi mahpyi lu la mu ga, ngu nna mung, ngai nanhte hpe lata san da made ai. Karai Kasang a mungga gaw masha shagu hpe ga shaga nga ai re. Ndai chyum ga kaw na tsun matsun ai lam langai gaw, Madu Yesu Hkristu hta lata la hkrum nna shi hpe hkap la kamsham ai ni anhte yawng mayawng gaw, mai kaja arawng lu ai amu a matu lata la hkrum saga ai, ngu ai hpe shaleng nga ai. Lata la ai lam hpe anhte myit shachyaw yu ai shaloi, lahkawng kaw na langai, law law kaw na langai, shing n rai lahkawng masum, mungkan ting kaw na langai, shing n rai htinggaw mi hpe lata shaw la ai. Dai zawn lata la ai lam hta, nambat langai, anhte lata la ai lam n re. Nambat lahkawng, anhte gaw lata la hkrum ai ni re. Mungkan ting kaw na marai langai, Abraham htinggaw hpe Karai Kasang e lata la nna, Karai Kasang a lata la ai hpe Abraham yin la sai. Dai zawn lata la ai a yaw shada lam gaw lawu na hte maren re. Lata la ai a yaw shada lam. Langai, pru sa nna ga ndat sali wunli lu la shangun na matu re. Lahkawng, asi si ai ni tai na matu re. Masum, grin ai asi si ai ni tai na matu re. Mali, Yesu Hkristu a mying hte hpyi mahpyi lu ai ni tai na matu re. Abraham kaw na Isak, Isak kaw na Yaku, Yaku Israela kaw na amyu lakung 12 re ai, Karai Kasang e makawp maga ai, Karai Kasang a amyu masha ngu ai Israela amyu masha ni mungkan hta galu kaba wa sai. Amyu kaba tai wa nna rit kawp tara, tara kanu shi jaw ya nna ring chying ai amyu shatai la sai. Pru sa nna shaman chyeju lu ai ni, asi si ai ni, grin ai asi si ai ni tai na matu, Yesu a mying hte hpyi mahpyi lu la ai ni tai na matu, lata la hkrum ai ni rai nga saga ai. Ehpesu daw kaba 1 kaji 4. Anhte gaw tsawra ai myit hte shi a man e chyoi pra ai ni hte mara n rawng ai ni tai wa u ga, ginding aga garai n lat kaw nna, shi anhte hpe Yesu Hkristu hta e lata la ma ni ai. Jep ai tara gaw asi kaja law law si wa na ga matsun jaw taw nga ai, tsun dan taw nga ai. Dai ga matsun hpe hkan yang, akyu nga ai, kaja ai, ngu ai hpe chye nga ninglen n dang hkan ai gaw, shinggyim masha ni a gawng kya ai lam rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe tsawra ai majaw, shi hkum nan, Yesu ngu ai amying shingteng hte shinggyim hkumhkrang hkam la ai hpe shachyip la nna, jep ai tara hpe shinggyim masha ni a gawng malai hkan shatup ya ai amu, yubak a ari hpe gawng malai hkam gun kau ai amu ni hpe mungkan shinggyim masha ni yawng a matu galaw da ya sai. Dai galaw da ya ai magam amu hpe hkap la kamsham ai ni yawng, Yesu Hkristu a marang e, Karai Kasang a man e chyoi pra ai ni, mara n rawng ai ni, shatai la sai. Yawhan daw kaba 15 kaji 5 hte maren, ru madung Yesu hta ru jung nna, asi law law si ai ni tai, si ai asi grin ai ni, Yesu a mying hte hpyi mahpyi lu la ai ni tai na matu, lata la hkrum saga ai, ngu ai hpe myit dum ai hte, Karai Kasang a myit awng sharawng ai asi kaja si ai ni, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung ai ni, atai nga ga law, ngu nna Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam wa na nngai. Madu Yesu, chyeju dum ai, na a hkumhkra nye du a ya, ningsin htawng kaw na, nhtoi de woi wa ai, ngai mu sai, nhtoi hkrum nga. Madu Yesu, chyeju dum ai, hpula ai sai, nye Madu hkaw ya, hpunglen grau htum ai, wudang ntsa chyen hkang, si hkam let ngai hpe hkye la, wudang ntsa si hkam let ngai hpe hkye la. Madu Yesu, ngai nang hpe nawku na, hpunglen grau htum wudang gaw hkye hkrang la ai lam rai, na a sawng myit htani htana hkrit ai, wudang ntsa si hkam let ngai hpe hkye la. Madu Yesu, ngai nang hpe nawku na, hpunglen grau htum wudang gaw hkye hkrang la ai lam rai, na a sawng myit htani htana